Hello guys, once again, welcome back again to my channel. Aji toh hoile moi la viewers khan kiman jon ase aro subscribers khan kiman jon ase, sob ke apni khan la modot dia karne thanks day kobole aha la ase. Kuntu ami 3 din 4 din olop age te ekjon brother, moikhan Chang manu ase, tai toh Chennai te kam kuribole ja toh hoile bimar hoi kena hospital te ghumai ase koina moikhan ekta video, YouTubers tinjon charjon mili na update kurina thakishe. To viewers khan pra, subscribers khan pra, bishi jon pra sai kena tai ke nijor nijor para hisab te 10 taka, 20 taka pra loi kena 100 aro 400, 500 kurina modot dia toh hoile aji ami khan total kurina sa toh hoile tai nam te video banai dia toh hoile 26,442 rupees nishina tai ke modot dina ase, ena koi ase. Etu toh hoile detail janibo para ase. Etu hoile guys, kiman jon pra nijor para hisab te modot kurishe, bishi thanks de koina khushi la kotha ekta janai di ase. Apni khan la modot pra kuntu brother pra hospital te treatment loi ase, tai pra apni khan ke khud nijor mukh pra apni khan ke thanks de nokobo pare. Tai etia ekta serious condition te ase, hoile bi Isor pra apni la bhal kam ki ase dikhi ase, etu karne Isor pra bless kuribi de koina tai nam te aro tai side pra viewers khan sob ke etu ekta janai di ase. Aro tai la ama baba toh hoile video age te ami khan loi kena ahibo para nai, hoile bi tai la ama baba khan pra bi kiman jon pra modot di kena thakishe, sob ke bishi khushi pai ase, thanks de koishe koa etu awaz bi apni khan, etu kotha bi apni khan usor te pohonchai di ase. Aro guys, ami last te aro ekta kotha kobole mon ja toh hoile, poila la jamana te toh hoile moikhan pra etu khan nishina poisa pra modot dibole koishe koile toh moikhan la theng pohoncha nai koile na, nohoile moikhan nijor ghor te pohonchi kena modot dia pai ase, etu thakishe. Hoile bi ajikali la jamana te toh hoile nijor la phone te account number link thakishe koile toh, nijor la number etu link thakishe koile toh, GPay, moikhan sob pra hoile Google Pay tu use kuri thaki, etu pra ekdam aram pra apni kun ke hoile bi account number hi dishe koile toh modot kuribo para laga ase. Ami hope kuri ase bishi jon pra eneka hi modot kuri thakibo. Aro bi ami ekta age te video tai karne update kuri dina ase. Kunuba pra etu video nasai kena aro etu thanks dia la video hi sai ase koishe koile toh etu purana video bi tate jai kena sai dibi. Tate ami pra tai khan la kuntu account number di kena ase, etu detail pra likhi di kena ase. Tate sai kena bi aro tai ke modot kuribo pari ase. Etia tak bi tai hospital te ghumai na ase. Kiman jon pra etia tak modot kuri na ahi ase, etu karne thanks dibole aha laga ase de koina etu ekta janai di ase. To kiman jon pra last tak sai dishe, sob ke thank you very much. God bless you all.